What's up mga silingan? Yo, what's up? Yes. So natay buhaton na challenge karon no kay pabobuhan challenge. So among panon ni buhaton kay mag-question na ay mag-question sa mga tapos ang mamali ikaw andre sa pulbos dari pulbos naman pulbos sa karton na nan Diretso na bato fix. Bato fix. Oh. Ikaw question na. Unsay English sa dukot? Ay sa 5 seconds ha. 5 Caramel. 4 3 2 Sama na, uy, elementary. 1 It was at this moment that she knew. She fucked up. No answer. No answer. No answer? No answer. 543 plus 437 equals 1, 2, 3, 900 4, 5. answer Minus? is 980. Oh, at least doon. Doon kisa na hindi sa duko tuloy answer. Next Sa kanya. question. Ano ang tawag sa mabuting badyaw? Good job. Wow! Tama! Next. What is the spelling of continuous? 1. C-O-N-T-I-N-U-E. Papagay lang po eh. Kalay biya ko 7 times 7. 14, 5 9. 4 Tama. Oh, mutik bro ito eh. Ay, kasi akong question lagi. Salamat yan. Bro na akong Thank you. question. What is the spelling of conscious? C-O-N-S-I. Play. Unsay Tagalog sa gihigugma ika? Tagalog, mahal kita. Tama. Ginaakin. Ba't kilig-kilig? 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充 What is the largest part of the body? Heart. Ang answer, skin. Skin. Uy. Ho? Di ka to Skin sa na. Google ba? Skin na. Karang nipis. Sa din eh. Skin. Kani. Skin. Kani. Nipis man kayo na. Fish. Muscle eh. Dito, kung part sa dapat na ulo, ana. Kamot. Largest part of the body. Body, ana. Uy, may minor de edad dito yours. Gina, next. Kinsay nagpatay kay Jose Rizal? 5 4 Napulapot yung mata. Answer is no answer. Yan, lipay ka. Hindi na, next. Wala na. Naka, isa. Jose Rizal wrote No Limit ang Era and El Filibusteres mo. Spell. Spill. Spill. oh, tama. Spill. Nari, spill ha. Sa mga tama, mangko dapat yan na. Ay, okay. Okay. Uy, bro, kondra mo. Wakan ha. So, what's up mga silingan, no? Daog ko. Doog. Waka-answer ang question gani. Unsay di English sa dukot. Ano sa man? Uli answer lagi. Wow, kabalo. Nagbabay na. Thank you for watching, guys. Bye-bye. Record.